Ami ta Andy Luciano, e metrologo na turno akinan na Servisio Meteorológiko Kòrsou. Esaki ta un update riba e situashon di e sistema tropikal Isaac. Riba e imágen satélite bo ta mira kon Isaac tabata move den un direkshon wèst na momentu ku e tabata aserká awe mainta e islanan di Dominica i Martinique. Mayoria aktividatnan di awaseru ku tin e welek i bos huntu kuné, tabata konsentrá na e parti oost di e sistema tropikal aki, Isaac. Esaki ta un grabashon na momentu ku e tormenta tropikal Isaac tabata aserká e isla di Dominica awe mainta. Riba e grabashon aki bo por nota e efekto ku e bientu fuerte tabata tin riba e kondishon di laman, sigur na e parti oost di e isla. E bientunan tambe ku tabata asotá e e mata i e palu di kokonan ku bo por mira riba e e grabashon aki. Dus bastante aktividat di wer na momentu ku e sistema aki tabata afektá e isla di Dominica awe mainta. Esaki ta un imágen satélite di e tormenta tropikal Isaac. Akinan, nèt na momentu ku Isaac tabata situá entre di Dominica i e isla di Martinique. Si bo paga tinu bon, henter e área di nubianan konsentrá huntu ku e sistema aki ta áreanan di nubia bastante grandi. Áreanan di nubia ku ta ekstendé for di e sentro te na un distansia di mas o ménos seishent pa sheteshent kilometer na e parti wèst. Ku bo paga tinu, aki bou nan tin Trinidad and Tobago, tin Grenada, Barbados i tambe Saint Vincent. Debí ku e sirkulashon rondó di e sistema aki ta kontra direkshon di oloshi, bo ta haña na parti zùit di e sistema aki ku hopi nubia ta move for di zùit bai direkshon nort i despues kontra di oloshi atrobe e ta bole bin direkshon di e sentro. Na momento ku Isaac ta move bai den un direkshon wèst i pa djabièrnè e ta situá norte di Kòrsou, Henter e área di nubia aki ku ta konsentrá ku e sistema aki tambe lo move huntu kuné. E área di nubia ku bosan ta mira riba e pantaya aki na parti wèst di e tormenta tropikal Isaac, esakinan tambe lentamente ta move den direkshon di e islanan di Aruba, Boneiru i Kòrsou. Awe mainta tabata tin un bon indikashon, esaki ta un liña di nubia ku tabata ta kontené tambe wele ku bos norte di e isla di Kòrsou awe mainta. Pero hopi di e nubianan aki ya kaba a sòru pa kibra na nada i nos no a haña aktividat di awaseru den transkurso di awe. Pero durante e próksimo dianan nos di Servisio Meteorológiko tin di sigui monitoriá e sistema aki na momentu ku e ta move wèst. Bientunan ku a keda registrá awe mainta na algun dje islanan na momentu ku Isaac a aserká e isla di Dominica i Martinique tabata lo siguiente. Guadeloupe a registrá un bientu di 38 kilometer ku un ráfaga di bientu di 60 kilometer awe mainta i por ehèmpel Sint Maarten tabata tin un bientu sostené di 33 kilometer pa ora i ráfaga di 55 kilometer pa ora. Pa bo tin forsanan di tormenta bo mester tin bientunan mínimo di 62 kilometer pa ora. Isaac, esaki ta e pronóstiko pa e tormenta pa e próksimo dianan. Manera nos a indiká, Isaac ta sigui move den un direkshon wèst, pero pronóstiko ta indikando ku Isaac lo baha un poko di intensidat. E bientunan rondó di e sentro ta pronostiká ku esakinan lo baha un poko, pero e ta keda mantené e forsa di tormenta na momentu ku e ta move den un direkshon wèst sigur durante e próksimo 24 oranan. Esaki ta e pronóstiko na momentu ku Isaac ta norte di Kòrsou durante mañan djabièrnè kuator. Isaac ubiká norte di Kòrsou na un distansia di mas o ménos kuatershen kilometer. Bientunan ainda mantenendo nan mes bastante swak den nos region. Olanan di laman ménos ku un meter, temperatura máksimo di 34 grado Celsius i e posibilidat pa weli ku bos nos ta keda mantené esaki sigur te ku e wikènt binidero. Esaki tabata e update pa lokual ta trata e sistema tropikal Isaac. Direktamente for di Servisio Meteorológiko, ami ta Andrew Siano.